Faith. Liye Department of P number 1, Kucha. Department number 1, team number 1. Team number 1. Likilik. Nga Fitakal. Fitakal, wamara kake. Iktim letok. Eudet. We have runner on second and first. Fitakal, wamara kake, letok likilik. We got two on the plate. Ruo ball, takeleng strike. An kwa likilik. Hit by pitch. Fitakal, wamara kake. Iktim letok. Eudet, silu. Silu wow, silu wow. Man on first. Fitakal, letok likilik. Strike. Ruo juan. Silu juan. Pa letok kal. Strike. Emat panapan. Emat panapan ngan kwa likilik. Full count. Fitakal lukul lamana kake, poratana letok likilik. Iktim letok swing. Leklak, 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 just up power. Kenmeni ne paya natal juan. Out. Rirarane Tobar. Tobar jan team Laju Mayat. Ikure center field. Pitcher. Pitcher kal iktim letok pat. Likilakan. Juanam bor. Ajalabar juanam strike. Good pitch. Riser. Parpajak pitcher kal. Letok Tobar. Juan im juan. Kilme juan first. E parpajak pitcher kal. Nga Tobar letok. Eudet. Ruo juan. Pitcher kal, palamana kake. Nice change. Palamana kake. Letok Tobar. Pat. Engwalak, engwalak kal. Letok first base. Im nanan karkar Tobar walak ajakan. Kilme yetok, engyetok, engyetok. Emjan perion home. Tobar yetok, engyetok, engyetok, engyetok. Em, majan bar. Lienam Chapa, Lienam Chapa, etangan P number 1. Ruo rengereng. Em manemenem, ruo relang. Em team Kuchai, team Kuchai, etangan number 1. Team number 1. Omaran kake lak, nga majan bar kaman. Juan kata jirikirikum paro home kiyo. Time out. Alam jalili. Ruo time out. Matano, matano juan. Kacala, kacala, kacala ngan aolep, nge kwet, lolo kopi chakana lal jojim. Pikapa em likitna lo nien kopi chakana. Yorak tererein, chikini kurene kan nien kopi chem, nge komarong jojim likit, kotakim likitna lo nien kopi chakana. Mukano jine mon lilo ami karaja. Yan. Walleng nabar. Sirik score kai, ruo relang toko kia. Emangan rukure rana me, juan out.